kanatoidufestival Grillfest. Kõikidele neile, kellele meeldivad kvaliteetsed joogid, on mul väga suurepärane uudis. Nimelt on nüüd võimalik Grillfestil nautida neid kvaliteetsed jookega klaasist, joogiklaasist. No räägi, kuidas see nüüd võimalik on? Plastiktopsist ei ole nii hästi tunda häid aroome erinevatel jookidel ja samas ka maitse läheb ju aina paremaks. Seda küll, aga põhimure on ju selles, et Grillfesti ala on niivõrd suur ja lai, kui ma nüüd selle klaasisid kaasa võtan, sest kas teil kahju ei ole, nagu teil on ju nii palju kliente ja igaüks võtab klaasi kaasa, kuidas te omadega pluss jääte, et hind on ju täitsa mõistlik teil siin veinipokaalil? Me ei jääkski lõpuks neid laokile, siis me oleme ikkagi mõeldnud välja ka väikese panditasu, ehk kui klient tagastab klaasi, siis ta saab selle raha pärast tagasi. Nagu öeldakse, et head ja kvaliteetsed asja tuleb nautida ilusest klaasist. Head isu! Aitäh!